Дорооболоруҥ оҕолоор! Бүгүн биһиги ааҕабыт сахалыы норуот устуоруйатын үс бырааттар тустарынан. Үс быраат бииргэ олорбуттар үһү. Улахан уол аата Сүөдэр Сэрэмиис, ортоку уол киэнэ Ньукулай Сэрэмиис, онтон кыра уол киэнэ Абааһы Уйбааскы эбит. Арай биирдэ үһүөн хайдах гынныахха иитиллэр туһунан сүбэлэспиттэр. Онуоха Сүөдэр Сэрэмиис бултаан аһыаҕыҥ, ортоку уол хара үлэлиэҕи үлэлиэҕиҥ, Уйбааскы улууска суруксуттуоҕуҥ дэспиттэр. Бары тыл-тылларыгар киирсибинэн гынан баран уһугар тиийэн бултуу барарга сүбэлэспиттэр. Үс хонон баран үһүөн биирдии атынан бултуу хоннубуттар. Ол бараннар этэргэ дылы тайаҕы таныытыттан туппуттар, эһэни эрэсиэҥкэҕэ хаайбыттар, үс ат тухары эт ыҥыырдаан бас-баттах баран испиттэр. Дьиэлэрэ хайа диэки баарын билбэт буолбуттар. Онон мунан баран мээнэ баран испиттэр. Ыҥыырдаах эттэрэ бүтэн, хоргуйан, бараары гыннар үс аттарын сиэн баран, сатыы таас үрэх устун барбыттар. Онтон биир үрэх устун таҥнары түһэн истэхтэринэн, оол курдук аллара халлааҥҥа хайа тыгын тахсыбыт буруолаах ыал көстүбүт. Хоргуйан, ыксаан иһэр дьон туох да бокуойа суох дьиэ иһигэр көтөн түспүттэрэ, кэтэҕэриин ороҥҥо үс саһааннаах, төбөтүттэн атаҕар диэри түү киһи тиэрэ түһэ сытан, икки өттүттэн биилээх кынчыылаан бытыгын кыһыйа сытар үһү. Оо, хаҥас диэки уҥа харыҥытын үүттэн баран быаламмыт айыы дьахтара сылдьар үһү. Ол дьахтар сылдьар сирин таһынан таас халҕан боппуодаах алтан күлүүһүнэн хатанан турар үһү. Түү киһи тохтуу түһэн баран, «Хайа, бу хайа диэкиттэн иһэр дьоҥҥутуй?» диэн ыйыппыт. Онуоха үс быраат «Мунан аһыахха аһы булбатах, таҥныахха таҥаһы булбатах дьон сылдьабыт» дэспиттэр. Түү киһи сыппахтаан баран бии дьахтары «Бу дьону биир ыйга хаайталаа» диэбит. Онуоха дьахтар боппуудалаах күлүүһү аһан халыгыратан үс хос килиэ таас ааннары силэйэ анньыталаан баран били дьону онно киллэрэн иһэн кыһыл көмүс көлөөскөлөөх киһи бэгэччигин көрдөрөн ааспыт уонна хатаан кэбиспит. Бу бэгэччик абааһы Уйбааскы сүрдээхтик куттанна, этэ тардыста көрбүт. Арай бу киирбит хосторугар ас арааһынайа, таҥас талыыта баар буолбут. Дьиэлэрэ хайа диэки өттө таас истиэнэ үһү, оттон үс өттө иккилии хос мас быһыылаах. Бу дьиэҕэ үс быраат 27 хонук усталаах туоратыгар 10 киһи онньуутун оонньоон, 100 киһи көрүлүүрүн көрүлээн олорбуттар. 27 хонук буолбутун кэннэ абааһы Уйбааскы бырааттарыгар «Маҥнай биһиги хаайылларбытыгар дьахтар киһи бэгэччэгин көрдөрөн ааспыта. Онон буоллаҕына бу түү киһи биһигини үс хонон баран өлөрүөх тустаах доҕоттор. Ол быһыытыттан хантан да өлөр син биирин быһыытынан бу дьиэни алдьатан күрээн көрүөҕүн диэбит. Икки уол хайдах да алдьаталларын толкуйдаабакка эрэ «Ээ, чэ сөп» диэспиттэр. Онтон абааһы Уйбааскы улахан уолтан «Төһө күүстээххиний?» диэн ыйыппыт. Онуоха анарааҥҥыта «Биир ынаҕы көтөҕөн баран ханныктык эрэ хаамар этим» диэбит. Онтон орто уолтан ыйыппытыгар «Кур оҕуһу сүгэн баран куһаҕана аҕайдык сүүрэр этим» диэбит. Күстээх уолаттар эбитчэ. Онтон орто уолтан ыйыппыттарыгар «Кур оҕуһу сүгэн баран куһаҕан аҕайдык сүүрэр этим» диэбит. Аны абааһы Уйбааскыттан ыйыппыттарыгар саамай улахан тиити силистэрин буордарын сиҥнэрэн тардан ылан баран көтөн иһэр киргили кытта тэҥҥэ сүүрэр этим диэбит. Эмиэ да куһаҕан оҥо эбит уол. Ити курдук кэпсэтэн баран, болдьоммут кэмнэрэ биир хонук хаалбытын кэннэ абааһы Уйбааскы: «Дьэ, бүгүҥҥү күнү ааспатахха сөп» диэбит. Киэһэлик Уйбааскы: «Үөдэттэр мөлтөххүт эбит, онон мин санныбар тахсан күүскүт баарынан ыга тутуһан олоруҥ. Мин туох да алдьархай улахан тыаһын оҥоруом» диэбит. Икки уол оронтон ытта-ытта Уйбааскы санныгар тахсан олорбуттарын кэннэ киһилэрэ дьиэ түгэҕиттэн сүр үлүгэрдик лис-лис үктэнэн кэлбит да үс хос таас ааны үлтү түһэн нөҥүө дьиэҕэ ыстанан эрдэҕинэ улахан уол баһын хайа оҕустаран өлөн түспүт. Бу икки түү киһи бытыгынан кыргына сытан сүр үлүгэр өлөр часкыйыыны часкыйаат ойон туран эрдэҕинэ, абааһы Уйбааскы уҥа эркини үлтү көтөн улахан үрэҕи өрө сүүрэн бырдастаан испит. Оттон быраатын хайаата буолла диэн хаҥас саннын харбанан көрбүтэ хайыы-үйэҕэ суох буолан хаалбыт. Ону «Оо, иккис дьиэҕэ хаалбыт буоллаҕа» диэбит, бу икки түү киһи эһэлии часкыйа-часкыйа бу тиийэн кэлбит. Абааһы Уйбааскы киэҥ көхсө кыараабыт, үрүҥ күнэ хараарбыт, туох баар күүһүнэн ыгылла-ыгылла өрө көтө-көтө сүүрэн испит. Онтон аттар атан куотан испит. Түү киһи: «Дьэ бу киһи бу үрэҕи өрө бардаҕынан мин кэмим кэрдиилэниэ буоллаҕа, таҥнары барбыта буоллар мин силистэрим ситиһиэ этилэр» диэн ытыы-ытыы төннө турбут. Ол кэлэн дьахтарга: «Дьэ, бу бэстилиэнэй дьоннорум сүрэхтээх быардарын ыһаарылаан кулу, 48 киһини сиэтим дьэ, онон бүттэҕим» диэн ытыы-ытыы былаастаһынан эппит. Абааһы Уйбааскы айан бөҕөнү айаннаан, бу үрэҕи өрө батан, быстар төбөтүн диэки тиийбитэ, арай баҕадьы тымтыйан хаарга уурутталаабыт курдук суолаах киһи сылдьар эбит. Онтон барбахтаабытын кэннэ килэгир таас дьиэ балталлан олорор көстүбүт. Уйбааскы лиҥ-лиҥ үктэлээн тиийбит да ааны тэлэйэ биэрээт, дьиэ ортотугар соҕотохто ыстанан кэбиспитэ, Кэтэҕэриин диэки биир таас орон баар эбит. Үөһэ өһүөҕэ тоҕус уодан киһи көхсүн хааныгар уһаарыллан оҥоһуллубут уһун сотуо тас анньыллан турар үһү. Таас оһох лиҥкиҥнэччи умайа турар, онтон биир тайах аҥаара буһа турар үһү. Аччык киһиэн наһаа үчүгэй бу. Абааһы Уйбааскы дьэ өлөр киһи буоллум диэн саныы-саныы бороҥҥо өттүгэстии түһэн сыппыт. Арай киэһэ күн киириэтэ уһааты үҥкүрүппүт курдук атах тыастаах киһи кэлбит. Онтон ааны тэлэйэ биэрбит да айыы киһитин аҕыс кырыылааҕа саннын байаатыгар диэри түспүт куударай баттахтаах уол оҕо бэрдэ дьэрбэс гына түспүт. Хайа, бу кимҥиний, хантан иһэр киһигиний диэн абааһы Уйбааскыттан ыйыппыт. Онуоха Уйбааскы барытын кэпсээн биэрбитигэр, бии буһа турар тайах аҥаарыгар тайах аҥаарын эбэн буһарбыт. Ону сиэн бүппүттэрин кэннэ Уйбааскы аҥараа киһиэни «Доҕоор, эн биһиги атастыы доҕордуу буолуох, бииргэ сылдьыах» диэбитигэр аҥарааҥыта «Доҕоор, эн биһиги атастыы доҕордуу буолуох, бииргэ сылдьыах» диэбитигэр анарааҥыта «Чэ, кэл, таһырдьа тахсыах эрэ» диэбит. Онон тахсан уҥа диэки барбыттара биир 90 бууттаах, 100 бууттаах таастар сыһаллар эбит. Онтон кыратын айыы киһитэ «Чэ, маны көтөх» диэбит. Ону абааһы Уйбааскы чэпчэки баҕайытык түөһүн тылыгар диэри өрө тардыбыт, онтон анараа киһи 100 бууттаах тааһы 10 саһаан өрө бырахпыт, ону абааһы Уйбааскы эмиэ саһаан өрө бырахпыт. Анараа киһи ити эйигин өлөөрү гыммыт түү киһи үс бырааттар, оттон иккитэ манна миигин өлөрөөрү саһа сылдьаллар. Ол дьону кытта бу түүн охсуһар түүнүм. Дьэ, ол дьону иккиэн көмөлөөх диибит. Онуоха Бааһый Бааскы үөрүүнэн сөбүлэспит. Ити эйигин өлөрөөрү гыммыт түү киһи үс бырааттара, онтон иккитэ манна миигин өлөрөөрү саһа сылдьаллар. Ол дьону кытта бу түүн охсуһар түүнүм. Дьэ, ол дьону иккиэн көмөлүөх диэбит. Онуоха Бааһый Бааскы үөрүүнэн сөбүлэспит. Анараа киһи дьиэҕэ киирэн баран Уйбааскыга кумаҕынан биһиллибит сырҕан эһэ тириитэ куйаҕы биэрбит уонна хааннаах хара батыйаны туттарбыт. Бэйэтэ эмиэ ол курдук сэбилэммит. Уонна таһырдьа тахсан баран, дьэ, онно таас хайа очуоһугар кэтиэх тустаахпыт, онно барыах диэн барбыттар. Хайа анныгар тиийэн баран Уйбааскыга эн үөһэ тахсан дьапталҕа тааһынан күлүктэнэн сыт, мин манна хаалыым. Онно түүн үөһүн саҕана эйигинэн миэхэ ааһыахтара. Дьэ, эн онно эр бэрдэ буолларгын бэйэҕин биллэрээйэҕин. Оттон миэхэ кэллэхтэринэ мин биирдэрин тыыныгар туруох тустаахпын. Оччоҕо биирдэрэ кэлбит суолунан эйигин төттөрү ыстаныа. Дьэ, онно бэйэҕин билинээр диэбит. Уйбааскы сүбэлинэн, таас хайа очуоһугар тахсан дьапталҕа тааһы хайа тардан хаппахтанан олорбут. Биирдэрэ аллараа тиити күлүктээн турбут. Түүн үөһэ буолуор диэри Уйбааскы күүтэрэн олоро көһүйэн хаалбыт. Арай түүн үөһэ арыый кэлтэгэйдээн эрдэҕинэ икки түү киһи тугу да билбэккэ аллараа күдүгүлдьүһэ турбуттар. Аллара тиийэллэрин кытта туохха да сиэрэ суох улахан тыас тыаһыырыттан кытта киһи өлөр часкыйыытын часкыйбыта. Ол кэнниттэн хара түү киһи Уйбааскыга бу сүүрэн кэлбит. Абааһы Уйбааскы кыбдьыгырыы олорор киһи хааннаах хара батыйатын торҕо биитинэн суон моонньунан төрдүгэр саайбыт да баһын төкүнүс гыннарбыт уонна аллара ыстаммыт. Анараа киһитэ утары кэлбит уонна «Хайа, хайыстын?» диэбит. Онуоха бэтэрээҥҥитэ «Ээ, өлөрдүм, хайа эн?» Онуоха анарааҥҥыта «Ээ, баар» диэбит уонна аллараа уостарыттан алта хамыйах хаан, үөһэ уостарыттан үс хамыйах хаан тохтуор диэри уураһан баран аннараа түү киһиэхэ маахта сүрүнэн ыстаммыттар. Утаакы гыммакка түү киһи дьиэтигэр кэлбиттэрэ да туох да бокуойа суох ааны тэлэйэ баттаат батыйаларын өрө туппутунан дьиэ ортотугар биирдэ баар буолбуттар. Түү киһи бытыгынан кыргына сытан «Ый-ый, сорбун!» диэбитинэн ойон турбут. Охсуһан барбыт дьиэ аҥара иккинэн тоҕо көтөн тахсыбыттар да түү киһини икки өттүттэн тоҕута хайыта сынньан өлөрөн түһэрбиттэр. Дьиэҕэ киирэн, дьахтартан ыйдаран түү дьон баайдара хайа үрдүгэр Өтөххө баарын тахсан үс ампаар түүлээҕи отуу таһар курдук таспыттар уонна икки гына аҥаардаспыттар. Үчүгэй уолаттар ити. Иккиэн Дойдулаах дьон дойдубутугар барыахха мин дьиэм илин, мин дьиэм арҕаа диэн баран уураһа сыллаһан бырастыылаһан арахсыбыттар. Абааһы Уйбааскы биир дьахтары ойох ылан дойдутугар кэлэн Уйбаан Сэрэмиис диэн ааттанан байан-тайан көнөн олорбута үһү. Дьэ оҕолор, наһаа соһуйумаҥ, урукку норуот остуоруйалара кырдьык киһини буоланан маҕан баттахтыыр кутталлаах да мүччүргэнээх сырыылары кэпсииллэр. Ол да буоллар, бу остуоруйаны эһиги истэҥҥит, өйдөөтүгүт буоллаҕа дии. Бу төһө даҕаны хайдах даҕаны киһи сатаан быыһаммат кутталлаах түбэлтэҕэ түбэстэххитинэн быыһаныаххытын сөп, бэйэҕитин толкуйдаан, көрүнэн, харыстанан уонна үтүө доҕордоох буолуҥ диэн.